Bienvenidos a su canal Laptec de Venezuela. Hoy estaremos conversando sobre una falla que es bastante recurrente en los motores 465Q F10A de Suzuki, el cual tiene que ver con las bielas y la bocina de biela. Aquí, como podemos ver, la bocina debería entrar de una manera ajustada dentro de la biela. Fíjense que hay unos huecos de lubricación que lubrican la misma bocina, pero el problema que tienen ellas es que se giran. Como podemos ver, ya el hueco de lubricación no está alineado con lo que sería la bocina, lo cual produce, digamos, fricción, desgaste dentro de la propia bocina, y a su vez va a causar ruido. Como podemos ver, los huecos de lubricación están totalmente sellados. Lo más seguro es que esta bocina haya sido reparada, haya sido reconstruida, y ya con el tiempo, con el pasar del tiempo, comienza a tener un juego con el pasador. Aquí, como podemos ver, si metemos el pasador en su sitio, vemos el movimiento que se produce entre la bocina y el pasador. Aquí tenemos un pasador que es usado, tiene desgaste, pueden ver más o menos las líneas, y ese centro allí se gasta más de lo que debe. Esto es una biela nueva, es una versión exactamente igual, pero que no tiene digamos, la bocina. Es de prácticamente la misma marca. El peso está bastante bien. Estas bielas no poseen esas bocinas de bronce, sin embargo sí tienen la medida exacta de lo que sería el pasador. Este pasador tiene desgaste, por el problema que había con la biela anterior, y fíjense que si se armara de esa manera va a quedar con este juego, lo que también va a producir ruido. Por supuesto que aquí se siente o se nota más el, el desgaste que tiene, el juego que tiene, pero es mm, un mal reemplazo o una mala reparación dejar esto sin reemplazar los pistones con los pasadores nuevos. Fíjense que en la parte que no tiene desgaste, que son las esquinas, el juego o el movimiento que se produce dentro de él es menor. Y eso porque en esos extremos pues no hay desgaste y mantiene eh, la medida original. En este caso, lo más recomendable es cambiar los pistones, poner unos pistones nuevos que vienen con pasador nuevo, y así evitar eh, ruidos molestos y fallas que puedan perjudicar lo que es la biela y el repuesto nuevo. Vamos a reemplazar los pistones, vamos a poner las bielas nuevas, conchas nuevas, anillos nuevos, y vamos a hacer una reparación como se debe para que quede este motor perfectamente funcional. Les estaré subiendo otra información referente a la biela ya cuando tengan los pistones nuevos para que vean la diferencia. Bueno, espero les haya sido muy útil esta información. Recuerda comentar, darle like y suscribirte al canal para así poder tener un poco más de relevancia en las listas de reproducción de la página.